Ithole lendidane selishiya amazwi ahlasimulisa umzimba ey'nkundleni zokuxhumana-ke likhumbula-ke uyise-ke laphana-ke sikhuluma-ke ngoMtshengiseni Gcwensa-ke owadlula ngalo-ke lolu suku-ke lwanamhlanje-ke okungumhla ka-27-ke Julayi. Bafowethu ngicela uqala ngenibingelela kwisiqiniseko SA Media uma uqala ungena kule channel ke cela wenze okulungileyo kwecala lo subscribe ke ukuze uyibeke emathubeni amahle kakhulu thola amanye amavidiyo ke engizokwenzela wona. We bafowethu ke ayathusa ke amazwi ke akhulunywa ke umfana kaMtshengiseni ke akhumbula ke uyise ke laphana ke enkundleni zokuxhumana ke ewabhala ke ngaphansi ke kwekhasi lakhe ke laphana ke. Sikhumbule ke bafowethu ke ukuthi namhlanje ke usuku ke olukhulu ke okwaguqa khona ke laphana ke iqhawe ke noma ke udumo leza ke isicefe esimnandi ke indidane ke evamise ke ukudida ke abantu ke abaningi ke. Nawo ke amazwi ke abhalwe uSiphe Gcwensa ke ongumholi ke wamageza amahle ke njengoba ke indidane ke ingasekho ke emhlabeni. Uthe namhlanje ke usuku ke okwaguqa ngalo ke udumo lezwe ke noma ke iqhawe ke lamaqhawe ke laphana ke kusho yena ke uSiphe Gcwensa. Wathi ke ngithi ke ulale kahle ke Ndimande, ngithi ke lesizwe ke owasibumba namanje ke sisabumbene ke basamile ke ngaphansi ke kwelakho ke igama. Athi ke alukaze ke lwaphela ke uthando lwakho ngoba ke bakuthanda ngokweqiniso. Kuqhuba yena ke uSiphe wabhala wathi ke anihlukaniswanga ke ukufa kodwa ukufa kwehluleka. Wabhala laphana waqhubeka wathi igama lakho ke lisamile ke sohlezi sikukhumbula ke indoda ke yamadoda ke ngemisebenzi yakho ke iyabonakala. Wathi ke 27 July ke sohlala sikukhumbula ke baba. Amagama ke laphana ke angathi impela ke aqinile ke laphana ke awavezile ke uSiphe Gcwensa ke yila khona ke athi ke ukufa ke akusihlukanisanga kodwa ukufa okwahluleka. Abantu abaningi ke lenkulumo ke ibathintile kakhulu enhlizweni ke ade bethanda kakhulu indidane ke nabathanda umculo kaMaskandi nabazi nje umlando wonke ke kaMaskandi ke. Injalo ke bafethu ke indaba sikuphathele yona la kwisiqiniso ke SA Media ke ungakhohlwa ukusubscribe ke ucomment ke ngalolu daba ke usho ukuthi nawe ke uyikhumbula ke ngani ke indidane njengoba ke bekuyiqhawe ke lamaqhawe efuthi ke belidume ke kakhulu ke endimeni ke kaMaskandi. Bafowethu kunjalo.